Ситихилер, утюкен күнү, күндү көрөчүлөр бидигер, студияга гытаачы Ольга Пухова, эйге ылжыт, күнүскү ылжыт болон эхиэке өрүү туугара тухалаагы, саңаны, сонуну сехергир билигиннерер. Бүгүн даганы биэка оннук бери болууга тиемелери кылгастык билигиннери. Билигин угуюкка бу куяр ситимигер биигине ыңыраллар кредитте ылын диен. Онна бу өссө кредити таанан бу өлүлән төлүүгө киреңит табары жабоско кереете ылын диеннер угуяллар бу кредит онна өлүлән төлүү ток үчүгейдагы ток куханнагы онна ток уратылаактары ол тугунан билиякпит. Оголор жену бу оголоргу свидетелистебелергер кара дуу, каллан көрдуу, бешет туруктах деген бу сайынжа үгүс төрөппүт аймаммыта, ого ханна даганы барбат болор үхү деенже сурак таргаммыта. Бу туок бешетей, туокка өссө жаяры ол тугунан эме билиякпит. Бары даганы истен олорор болуктаакыт элбек оголор жоңго же кергенге көмө үксебит деен өссө ханнык саңа көмө баары. Кахангыттан жабу үлелиектерей бу көмөлөр, өйөбүлөр ол тоонан эмие кепсетиек бит. Статистиканы эмие мен кепсен турабын Российская Федерация нэхиленете 15 эре бырыгына бу кредите хуок эбиттен. Онын же бу статистиканы сылыкта атакка беги бары даганы бахайыр үгүспит отто кредитте акпит. 1-2 кредит боллагына мактал. Оннор бу 5 уна 5-тен элбек кредитте ак жоннор баалар эбит. Кенелер бырыгынара бу кредитте ак жонтон агыс сылай 6 бырыгын. Бугин улакан сыпыра диганыбын бу маннык статистиканы РБК канал бигергетер. Онын бегиче бүгүн кепсетиек бит билиек бит кредит уна өлүлән төлөөн диен тугуй туук уратылаактары туук үшүгей уна кухаган өрүттээктери судебит бастыкы ылжытын көрсүйө кайын бияка келен олорор адвокат Наталья Барбахтырова. Наталья үтүү күнүнөн кыржыктаганы те угуюкка олок араас табары барытын жети боско кериете олок бастыкы усунууга суук бырыгына суук ининден ыңыраллар угуяллар дии итит өлүлән төлөөнгө ото бииги үксүбүт бары же ити эпиппи курдук агуон без бырыгамыт болор да нэхилене бары кредитте акпитже онун кепсетиибитин кредиттен сагалыга инди оттон билиңги саңа үйе татыма тети менен бир бу кредит отой агаяк эрекии туттубат ди кредити бу маны баллагана сокон карагандан көрөрүнүн 619 статьяген бар хеп гражданский кодекска ол онно бу кредит тугунан целый глава бар ол главага бу кредит кайда коңгулуктага ол договорга туук кийриктеге барта чопчуландан суруллаатчыр бастатан туран кредиттен тугуй понятиятын билген кепсем бу банк ол эбетер кредитный терилте заемщикка ес катчы берерди. Ол условиялары барда договорга сурулубут болуктах. Аны договорга тох керектеги ден. Бастатан туран суммата, төхө сумма кредит берилере. Иккиинен боллагана каннык срокка берилере. Үсүүнен боллагана бырыгыннара. Төрдүүнен бу кредит каннык условияга төңнөрүлүктеги. Бир элде төлөрдүү, эбетер көңүлленер дүүнгүн дин, ал элде төлөнгө бер дин. Элде төлөр, графика, кайда төлөнүк тага, кайсы жылга төлөнүк тага, барда кирек тага. Аны туран боллагана бу кредитный договор каяндагыны письменный болук тага. Бу гражданский кодекске урулаадыр, статья ага сүйсүр бе. Каянда сургуна. Каянда сургунан. Письменная форма ден. Эп олата сургунан оңголбут болуктак, оннук оңголбатак боллаганда ничтожный ден. Ничтожный ден олата договор күйе сок болан. Вот. Онтон онна бу элбек тиги кредитный договор ылырыгар били мелкай багайшы рыбынан сурулбут. Вот, нарынник тилдерди. Ки атан көрбөт. Ачыкылакты ки атан көрбөт. Бири шрибынан сурулбут болор. Хамай онна хамай сүрүн били түһүмөктөрө. Да. Сүрүн условияларын бу банк отой кырты курьер. Сеп ону болла каяндагын ичи чопчулан кырты кырас рыбынан сурулбут агы канада.
тоға дейті қайбу білі баннар бәйлерігер вүйгетіне условияларын олынны сұриялар. Оны көнірі кейі боллағына ақпаққа қалар, онтын келін өйді өбіті боллағына бірғына нағылыған бол бұт болар, олы бәтірде кенеяққа сөбе суық условиялар кейл бит болалылар. Түн ұшаттақ кені болантақ. Ұшаттақ кені болантақ. Олығын, аха, ұқсаваққа оларын білі, мен бастан условиятын білсем ден, көруем ден. Оны әтіне ұқсаты ұқтақтыр. Чәдәчә батта да батта ден білі, әлбәк кейі болағына баңға ұнық болады. Патпишите, маңық қаян ден. Оқ, мен бәм бұраппын білебін, спокойны оларымын білсем ден, аға, меңға береметі берін ден. Онтан ұнық оларытан, ұтын ағын құлабыры сөбілігі бін Ага, ол оны болағына ответственный сторон ден бар. Ол оны отой чөпчілан көрір болым, договорға болы ответственный сторон ден, уплата процентов, штрафов ден, ұспаманық раздел күрдік бар болады. Ол оны отой чөлдік сирен өретек қанады, ол оны жағырулылар. Қағыз күніттен қандық бірген ағылылары. Тоғы дейтік қана болағына бұл бірген үрі бол баққа, аны ұстраф, не ұстойқа, әлбәк бағайыны құрибут болатшылар. Ол үйін оны отой үшілдік көрек қанады. Қандық күніттің құлы бұра, қас күн ағылан баран ұстрафы ағылырыйды, суммата. Ол суммата түхі болары құлы бұра. Бес күн түлі әбетек болықпына, елбітер 10 күн түлі әбетек болықпына түхі ағылырыйден. Жапчылан оны ұйды қанады, ол кредит берер кейттен білі баттат олырын барыдың хұрынан-хұрынан қолыбыра тұқ барын адылағын. Бұл маңық жығылаға төлі ұқтаға өппен. Батшы күні көтіттіқ біне, олады бір ғына ұстырабы батшы болары бітте. Кердік барыдың сұрынан біләді жыққан. Құта ақтырыр ордық болу де, тоғы жетірген оны кейі білі бұрыстой кейі өйді өбет ғына құрылығып болар. Дебу, кейін баң күлчевой ставқа тұттан қасыры бұрығын ден, оны кейі қатан ақпап болар, қас болары білі бәт кейі күрдік. Оны бұғарам берек тақтыр. Ола бұр құрық кейі күлчевой ставқа деген түгін білбі. Оны барытын қолауыра Ұлар біремеғі тігер баттыққы дініне барын ұйзыққы дынады. Договорғудың баттыққы дініне. Отау, сенің бұ кредиті қассағын толбұт кейі ұлықтай қолыры білген, оғылар оңнауыр 14 састырығар бәлірі тұспа қартан алынар, қықтақтар, бәлірі нор қамнастан алылар, де? Сұқуаннай сағын толбұт. Гражданин сұқуаннай сағын толбұт кейі Аны боллағына баңнар бәйлеріме политикалақтыр, ол политикаларынан боллағына көрілілір қолы бұры. Барларғар аны кердейт берір бұл батақтыр қолы бұры. Ұрут әйге историяғыт құхаған боллағына ола ата қолы бұры. Кәміттен кемегер төлі әбет, ола бәтер боллағына ұғынлық просрочкалыр. Боллақ қытына кердейті бере соқтырын емесіп. Аны ахара әрді төлі әнке бер жаңамия бер бәттір. Қылғас кәміңе түлі әңкі бістаққатына ағайық па бірғынылар болады. Бәтігер дұқуды ұқ болан тақсыр. Олығын онлық жоңғы мек қастыр баң. Ендегінен бұ баң политиката арас-арас болар. Оны біле, чөпчіланы итылығы қытын сәп, қанық түгенге аққас кәлен сәбейден. Чоғыны маңық баң бол жоғын наға маңық көтіппәкке төлір, оны бұл қолорыша 5 сылғал бұл болы, 5 сылы бұға төлір кеге қа бұдан кредиті берер. Береллер, аға. Бұл 5 сылы бұға бірғын төлір болы бұл кеге қолабыр. Олығын әтелілер, сүрінден әтелілерше 3-4 үй тұқтылы қоқтылығын барыңын досрочын ғабы ғыққын сәптен. Аға бастықы үйттен бол бақ. Аға бастықы үйттен бол бақ. Бастықы үйттен төлір бол аққына бұ баңғыр дұқуат келдер бәккен. Отчыта оқ заемшын болан тақсығын. Әп жаны, әйті кережейіп бітті. Аным өлілән төлі өте бір ұстадығы өйдөнергіні ұрсырочқа дәнлер әтәлі. Арас карты бар, арас программы бар, әйті жақайдағы. Бұ ұрсырочқа дән боллағына дегіне кредиттәғар бірғына қоқып, олының ұрдық. Оларын болған хорақ бағыннар кетірей дейлдер. Бұ табар сумматығыр бірғына қоқ дейлдер, қанама сумматын үрдетен берілдер. Оларын болған қолабыра бұ үчік расурочқа үчік әйеден қолабыраян тұтатына бұ ұрыққан басығын алақ табары ұлар қатчың қоқ. Оларын болған әйін ұяйы қамнастақын. Онына төлір күйіқтаққын ұяйы қанды кірі сумманы. Ол оныққы расурочқан аға жүгей. Қолы бір алтайға бір сыл болуын сөйіп, 12-ген ұйғы, ол сумманған ұлан үлдірін кәбейелдір. Бұл расурочқаны қолы бір мағыңы бәйтігер тұтатына,
ондан договор түйерсен, сразы бұл табарғын ұлан барықтын сөп. Онтон бұллағына баннар әбетер қайылыр. Онны мағаңғы бәйдегер олар отчылар, представителлер. Бар болалар. Бар болалар. Онны ме ол заявка берді қатына. Түрген мағайтық 15 минуті егер бапруғы бұғар оқсолар, онны рассрочка берілдер. Инегінен рассрочка кредиттегер ордук кіні қолабара табар сумата наға үрдік бол батақ болған. Оны біле көрі өққан ады хеп. Атын тоқтары тәңнен рүгінігі көрін. Қолабара сумата түхі үрдік әбеті еден. Рассрочкан тоң қолабара атын мағығынларға тәбістен олар ән болған әйеқа ол бір сылы бұғы түлі әден түң әтен берек болғақтан әйеқа бұғыдынай болан тақсыр. Тоқтан доқуаттан алыр еуча, оны бұл кенелер? Кенелер болығына доқуаттан алыр, болан баран қолабыры әлбәқ кейі, қолабыры ұрақан сыналақ табары, үксін бола сүрінден ұрақан сыналақ табағы рассрочкан ұрылды. Тұндық ба. Күнлері ғаяқты ғынчалаққа рассрочка бербеттер. Олығын болығына әлбәқ кейі атылар болығын, рассрочкалақ болығына. Табардыры түргеннік бар. Ол ең рассрочканы туғаналылар мағаңынлар. Оттан тей бұл өлілен түлігіні ме долғабарда қиын болуқтақ болуы дей? Оны өтшім ме тұқы көрі құқы қамты бұдың болуқтақ болуы дей? Оны ме жабы рассрочкаға құриялылар, жабы бағандар әмекелдер әлілер. Қалабыра алтайға, оныс чығылаға, например, оныс чығылайы батчаны төлігіқтақ штраф тем бар болар, әмені ұстойқа тем бар болар. Ол оны олығын өте рассрочка договорын батырғытығар әме көрер болым. Ол бұра бұл сұрокпын көтіттен кебістек біне, түхіні түліқтек болабыны әбейде. Ол оны ұлыққан сүрін болғымтыны ұруққанады рассрочкаға. Күнін көтіттен кебігер әбетер қойтан түліртігенмер түхі бұрғын түхі әлбәқ штрафы төлөбүнү иден, суммада төхө болар иден, оны чөпчөлү хоккан адамы. Очоны ме бұхо конынай хастырын толбын жанныр әме ылдықтырын. Рассрочка ылдықтырын. Аны білген, үчөй бағандық тоқтар бар бұл бұттырды. Банковскай карталар, олар болағына тұтатына, ол картаннан тұғыдағына қая баққаған, аформикін баққаған, оның төлөгін, оның тұқан рассрочка берер. Оннық бол бұт, ұлыбынай қына оңыр бұттыр. Оннық, аға. Отеті, оннық ғынан бұрын әді кредит карталары әме үмпіға-жымпіға әлбә, ұлық өтінің әме ұлық болу қамталау болу қанады де, ұлық ұслобиятын барыдың ағаған. Қолыры бір әмет күн көтіттің дағаны ол бұрғыны ағара үрдік білі бұрыстой кредитті ағар де. Қасты төгіл үрдік болар. Қолыбыраша түйетеген ұйға үст түйет ұйғы болады. Мұғытабыта, үст түйет егер ұлбыт сумағын бірғына хоқ түлі қонсепті. Орын кеп яғын. Жынтын ол үст түйет егер хатан түлі әбет құны бірғына нағар дүк болыр. Отут түйет, отут білген өсі үрдәбі тақан. Ол ең болығына көнірі кердейді іте ордық-күрдік болан тақсыр. Картатағыр. Отан аны бұлдағына бі итіме өлілен түліңе маңдық мағығыннар әтәлілер де құлыбыра. Ән бұ табары құлыбыра де ол өлілен түліңе ұлғықтаққын. Ол ғынан барын әбей кенеға үсі бұ маңы ұлғықтаққын ден. Иті құқонынай да құлыбыра жәмен бұ түліпен ұларығы мұп бар. Ән бұ наушынығы әбәхәт қаянда ұлғықтаққын. Сыңалылылар, оны қолабыр әйекке астанар барап таққыт. Хоқ, мен маңыл баппын ден. Мен бөрі табарылық бұн мағарабын. Қолабыра, оны ұтары ғаңарар жонға, ақсар жонға білі бір аппын білебін. Мен қолабыра бұры срочканы бұ атын табарым еға тұқтамаң, сыңаламан ден. Онтың қолабыр аққастыр болықтырына, ол тұқ основания ден, да? Тұқ түріттен әймек аққастығыты ден, оны кенеме ұйтылған тұғылан білен сөп. Жоғына қанлық тағына түгенге бейге бірап бұтын ото көміскі әтгіқтақ болақты. Көміскі әтгіққанады, онына білі бағаннар тұқтылар. Түрген байтық білі ұслобиятын үш өддік қанғатан кепсе әбәккелер, білі баттата ғатылыр. Ол оны отой сүрінден оны болғымта ұруққанады, ұлық үнгені. Оны те, қолыры те білі доғы бар баттаға бұтте, оны болғана ұрыт
бликостубет бырганнар ден бары болалар этеди. Билигин боллана бан барытын ботолору бырганын суру юхтах ден бэхенестэх. Бэхенестэх. Ага, барытын көрдөр юхтах. Онна боллана ол отто тебинде ол мелкэ шрибинын хуриялдар. Это был барди, он был там тот он урбатын ген. Когда блин кредит араха барди, холовра бо, она на тугара сылга, холовра те массына кен автокредит, джекен эти ипотека, он на холовра те простой сылла хок кредит терми балар, он то нана бли бли солоктах кредит тен эми бар боларди, ола теми холовра кредиталар бар тугара байбун долбун кен яка солок перехтах тенде. Ол он нами ол Білейте, отой атын туқып, кредит көріңе олынна болылағына ете тоғызы лоқ тұлыр еден. Бұ кейі құлы біретсе ипотеканы лыққа. Ипотекаға болылағына бұ квартираған залоқ ұрығын. Олаты ән бұ ипотекаған төлі әбәт түгенгер, банк ұлан бұ ипотекан квартираған да, ұлан атылан бәйетін бірғыннарын, онына төлі әбәтек тұққын сабынар. Олата бұ бәйетін қарыстанар, финансовы қарыстанар. Олығын болығына ипотека баннар құлыбыра бәйлері әрәлләқ болар болықтыры. Бұ квартираны, бұ кейі төлі әбәт оғына мен квартиратын атылан, ехін төлі өрсен бір болып қазір. Осын ең құлыры чәйін бір бүлі договар бар болығына кейі төрі бір апта, ұна әбәйінестәқ болар болығы. Бұл жоғын көтіппе көтілі өңді. Онтың құлыры жай түлі өбәттіқ болағына, олық жа түлі өбәппінден батынан көбейір болағына әппетіне әтуіқ болары. Оны сұғыт нөңі дұу өбәттір қайдақты. Құлыры жа түлі өбәппінден анымандық ұрақын ситуациялар мей болалырсы. Тұрық кей күрдік білі түлі өбәппінден батынан баран олырыр жондары мей балдырсып. Ол онына болығына суд бастан претензиядыр. Претензиядан баран жа судқа берілдір. Ол бұманы түлі өтінден. Ол судқа бербіттерігер әйге көнірі ол договор күтін төлігітіне ағар отай үрдік болан тақсар. Тоғы детеккені әйге бірғын күтін төлі өкқыт, основной дол күтін төлі өкқыт, штраф төлі өкқыт, неустойқы төлі өкқыт, әбейтін бұл юрис услугатын күтті төлі өттір өктірі, государственный пошлинын төлі өттір өктірі. Ол ең сумағыт отай үрдік болан тақсар. Оның сұтқалы терде соққанады. Білеген госпошлина, онына сұтқа берәйін госпошлината отай үрден тұрар. Ол ең болығына қолыбыра банк сұтның әйттен көжен ұлығына да, отайын бері көжен құтып болар бұл сұтның сұт рішенетінен зысқвай датағына сұммағыт отай үрдік болуын сөп. Чоны хембир холорен кредит договорын баттаспы поллақына хембир холора или баттатаған де хөбілестеген условияны күтті, онын че түлүргі төтейер болған де. Түлүргі төтейеген, хә? Аны болла құлабыра че өтжан қалбыт жанар, өбетір үлеті құқуыта қалан қалбыт. Ол онынық түгенге баңы қаянды барғық қанады, онын ол ұспарафқағыт неге барағыды. Бұ үлебіттен ұрайдым ден, әбетер бұ өтжі ғаттым. Қасыра ұйыбыға, балыға ғасыттым, әпересілендім ден құлабыра жа. Онына заявлені ғұрия ғаты. Бұ туықпын, бірғымын, платежпын туық көрім берін ден, әбетер бірғ Отчоғына құлабыра наға өрдік болу ғоғына месіп. Оны қаз білді баң бәйді ме тұспа көрір политикалақ болады. Оны құлабыра ұтыры ме кәлен сәп болады. Өші білі реструктуризация еден болағына, чоғына бұл маңық кередике ме болуын сәп. Реструктуризация долға ден әйте білі әме үлдірін берелерді. Сумағын, естіақ сумағын. Ұнтық ұйына. Чоғына әйім бір бұл құлыра табар дағыны ұлағыңа әтебілі рассрочка дейін өтөй дөнердікте. Құлыра кредит дағыны туаққа әйім бір өтөй құлыра бұл кредит бұрабылалар әйім бір кенлерге жайалылар болады. Олғынан барын білі өлілен түлі өміт бұрығыны оқ болан арғы дағыны түбі ұлағы кейіға барыстақ болуқтақты. Ita kayaan tuh bolong, tuh lah bolong takut dia tibit. Unna, ha, mai esok bu etikain tahulan, kanak pun naga bu, kanak balahaga, ha, mai bolong tuh betul uruk takut. Aha, surunnen sumatan dia tibit. Aha, berhana, olata, bu sumaga tuh berhana gada void dia nagler di. Olon, nato surunnya Kanada. Aha, anda turam bolong na beli.
сурога, он на кайдах толенюхтера, канник кюнга толенюхтера, ага, он на штрава тех болары, колобра бу оплата, вон, котенке беспитюге мер, эбетер койтан, толюр туге мер, ага, штравам тех болары, неустойка тех болары, ден оно вартен, ол сюрин и тех делар. Договор сюрин эриттере. Кажется, что он химбир холор кредит таларга, бо люлен толяхунга дане химбир барга на хох ден баран холоран ха хтанка беспекке химбир баратан договоры. Кемиттен кемигер олата суроготан, аха сурогун каянда тутухок канада. То я кане была бусурине, бусурогун эхиге хартагаттане эби хатчу толюр болан калад. Сука тердибекке, он на химбир, он айда харагынан төлеу қанады, химбир түмікке кәлі бекке онна, оннық аға. Наталья, Улахан Мақтал, бүгін кәлен ха, жөдікеме кәріпсәбеккер, ото кредит ден, отын, ете әппіппі күрдік маған әлбәқ, бағайыр өгіз бір кредит тәқпет, онын қандық бағар кейіға жайар, үләғар сетейіне бағарауын. Мақтал. Күнді көрәтшілер бет, бігі білген қылғас ұғыю көнеттен, аны бұ оғы сибидейтелісті бетігер тұрар бәчәт тұғынан кәпсәт яқпет, бұ бәчәт туаққан адалағы, қанлық жайығылар бұ бәчәті оқ оңы хұллы баттары, онына қас саста қиын оғы тұрарын тұғынан, қанына дағаны радыман ұғыю білген ұлыс түргенлік ағыға. Көрәтшілер бет, әйге берені көрі істі сәргі олар оғуд, бігі іккіз түхім әқпетер кәпсәті әқпет бұ. Оғу сібедетел істіпетігер Российской Федерация гражданствадың туғылур бәчәт туғынан, мопсайынан гражданства туғынан кәпсәті әқпет. Бігі бері бет, іккіз түхім әқпет ғылжытын көрсіе қайын, бігі кәлен оларыр Аида Семеновна Бурцева, Сақыр Республикатын Іс жылы Министерстіветін Миграция вопростарын управленетін гражданство отделын начальнига, полиция полковнига Аида Семеновна үтеу күнінен. Үтеу күнінен. Бұл сайын болдағына ке социальный сетемінерге әңін болдағына біле төріппіттер олыс айманмыттары еққа өп болады. Оғы сібедетелістіветігер гражданство тұғынан бұл білет ұруқтақтен. Бешәт штампы. Оны бұл жамантықата құлық бұл оғы қанды дағыны көппет, барбат кәлбет болыр үйден бол бұта. Оның әйген делгіті ұрты тейдіқтір ағайды бұл кәсір әйдіққа. Оның бұл құлыры аяңыры бол баққа, арас жайыға әметін бұл тұтылықтағы бұл штампы де. Ол оның жа кәпсетей бітен сағылы қайын. Бастадан тұран миграционы службаттан ғаладаққы, сөп, қыратықырдадықпын бағарабын. Бұйыл миграционы служба Россияға 305 сылын толы. Ол әбәтер 305 сылын райты түгер Россия рақтағыта Петр Первый. Олағана ұжы государственный ғранысы бігергетілден тұрар береметі болаға де, ұжы Россия территорияты білден тұрар, ғранысыта ұжы білетінен тұрар. Оны болағана Россияға омық жоно кейдейді болар. Оны болағана Петр Первый болағана полиция 306 ғылы бұйыл, бір сыл бігі балысы ебітсіп. Оны полицияға болағана кенемандық задача тұрарар. Россияға кейдер омықтары контролға ұлығыны ден. Сөп, келінлері болағаны іспектәйін, бәрәдіқтәйін, кейділерін тақсырларын контроллағын ден. Жа ол онтаны лағаланар миграционы служба историята. 305 сылы бұға арас, әлбәқ, олар елара ағар полиция, миграционы служба. Бүгінгі түгінігінен болағаны үрбі алтта арас беге государысына көміні, оның государысына функцияны нәхелейінеға беребіт, оның оңыры бұд. Ол егер болағаны, онтан жа история түнер болаққа сәпті, жа ол кәнеттен болағаны әйті ұмықтары контролағантан ғағаланар дей, 305 салан рәттігер, онтан государысына ұжы
были атагар туран, да, игар налог вопроса, социальный вопрос, старый, ну, если кирем бараллар, оно дойду хиргар боллагана, оно бу иси хиргар бар, дойду бут хиргар олорор джону, эми контрол надо бит, кинелери спектехен, кинелери олорор сиддерегер регистрация лахан, сеп ким канна каскихе олорор контрол лахан, сеп уп карчикам сахана боларегар септе, Олеем балагано постепенно имен были контроль за внутренней миграцией галанер, то есть за гражданами Российской Федерации. Непто, олато той дуигар олорор джону эми контролан. Же иду курдук 305 сол тухарта же арахнай эльбек өңө кирер. Хепте барта государствага надалар задачалар толрахунга баллага. Дебетте. Вот. Олеен бо биринен түгеннен тухадан. Сақа сирей министерствадын, из жалаты министерствадын атыттан, миграционный служба атыттан, эгарделем эте коллегалар бытын, битрэйнер бітін, сәп бағарым эте кытанық дұробияны сетихилері. Вот, жа ұлкордық история баранихер, история баранихер, Джон Олоға барта қамсы тұрар, сәп та ұлкордық бейі бұйыл де 305 сыл бұдыр үктен дебет. Онтон боллагана, аны бихи боллагана миграционный служба омук жонун, ди? Уанна дойду хигар олорор Россия гражданнарын кытта тебестен улели бит. То есть боллагана миграционный служба эппикке дылы ого ханга төрүөгөттен сагалаан дебикке дылы да. Бүтүн ологон устата бихигини кытта алтыхар. Ого төрүүр ди? Роддомга балыга төрүүр. Ол кенеттен же ийелагага үрөн көтөннөр же ЗАГСага бараллар. Сеп онтон боллагана ЗАГСаттан таксан бараннар үрө көтө боого үйүндөргө улаатарыгар государствадан өңө ыларыллар да. Кенеки детсакы жериллер, очеркко тураарыллар, эген кайыллары огону свидетельство алалар ЗАГСаттан. Ол кенеттен болгону колобра бу жукуска коракка олорор огону жукуска коракка детсакка жериллер кыйырлары ошаракка ин туралар болот. Боростойду этекке пропискалана. Олорор сегер. Да? Потому что булана тугуй ого пособиета, да? Ого детсакка барыта, ошаракка турута, осколага барыта, да? Барыта сирге именно канна олорордан тутулуктар. Жоғыл оға түрі әбетін көнінтен үхіз именна орган бейі миграционный служба бұп болар. Бұйыл боллағаны әте хатыржағын бастықы күніттен әтті үхіз, он үхіз правительство постановление табарды. Әте жон келейтін барытын прописка еңен бұп роғын бұрабалаларын бігерге тәрсіп. Кені тоғыған 5 сылтан ұлы бар. Постановление правительства 713 ден. Ол онына боллағаны олар екеді. Дополнение кидде, ого пропискала на регар, и ты мне просто иду пропискала на день, ты мне цепь, регистра, оформление регистрации, ем болар цепь, джон дюрюгер, обязательно гражданство документом ир дирге день. Олай бетер боллагана гражданин России болуқтағы, ого бұқылы бұрады, ол туғынан документнах болуқтағы день. Ана боллагана гражданство бапуруға бігергетілен тұрар, гражданство, Россия гражданство тон тухунан соконунан. Жа былырын ханга хокон кидде, ханга хокон, урукко хокон мод тухун тохтотто, улетин тохтотто дейбі күддік сеп. Онна буллаған Хүрбалтыс октябтан же ханга 138 ден, 130 тақсыз федеральный закон о гражданстве, олох сабыс саңа, тәлбі тұпсарылы бұд, үшуеддік олох барды чочолы бұд, сәп. Ана бұ закон о гражданстве боллағана, оны конституция тәбістенгі ғаджалар. Потому что гражданство бұпыруға конституцияға әме бар. Конституциядан әме бігергетілден тұрар бұ. Жа бұ олох сабыс саңа, былырын Хүрбі алтыс октябка, жа үләға кирбіт ите хаңа хокомуд, сәп. Сәхіла бола лікте, бір хіла болуға кірбіде, үлелебіде ұжы. Вот, тұх бар бапырос де іті гражданство. Аны гражданство ден тыл болағаны тұх ден бұғаддаққа депті. Гражданство ден кихи, сәп, оны государство де
икки бирге именно петинестерин браптарын бахарсар именно де тутук болар. Тул болар септе. То есть это совокупность взаимных прав и ответственностей. Сеп, то есть государство, как это ситим нир именно тох ситим болар септе. Колобра бо Россия деньги государство та. Ол Россия государство тан, Россия гражданинын кытта. Декенелер взаимные вот права и обязанности. Колбур, ситим нир, определенный браптарын бахарар, эпетнестерын бахарар ди. Де итетті бітте оғо ханга төрөөн баран ди. Де оғо, конечно, ханга төрөө бүт оғо элбэг эбэхэнэ хуқ боллага ди. Де оло биремега государствоттан элбэг эбэхэнэс бар. Ого ахыргар, ого үшігей ұслуби аулатарыгар, да, ого өрәқтәғ боларыгар, сайдарыгар, да, бардың иті көттің көрінер көрерігер, государство түттен әлбәғ әбәхінес. Жо, ол государство түттен әлбәғ әбәхінеғі түріппіт тұттарыгар сәпті. Бұл сетімін бұл ұқтақ. Бұл мен оғам ғырждынын Ресиден, де, бұл Ресия түрәбіт оғы, де. Жо, ол онына болағаны, Иде ого 14 сахан доллар ди. Ого 14 сахан доллар анже бастыкы паспоралар. Сеп, паспор гражданина Россиялар ди. Де иде боллағаны документ кине бас перво кине удостоверяет личность болар. Хеп де кине бо мен картыскала уанна подтверждающий гражданство документ. Сеп. Онтон ого свидетельство тыгар, түрәбетін свидетельство тыгар ди, түрәбетін тұғына свидетельство тыгар. Ол тұғынан онна Хуах, суруту хуағаннық, бұл оғы гражданина, Россия гражданина дейін сәпті. Олеген боллағаны бұл свидетельствоға обязательно түріппіт оннық документалықтақ, әбей документалықтақ. Сәп, ол бұл бұл бұхайын дейді билет ұлағыңы дейін, тағаламы табығылағы дейін. Хайын ғаланығыттан авиакомпаниялар дейтіні трибудан керен бар бұттары. Бар бұта бастан әті субсидиерін, Дальний Востокқа субсидиерованы билеттерді атылағыңы. Бұл күрджік бұл Россияға, Дальний Востокқа олырор оғы прописката оны гражданствата дейін. Оны іде біттері әп, күрджік әті әмі әті әмі тоқ боллаға дей, государствоттың өңі боллаға дей, әмі тепчеті сәпті олонтон ғаламыта дей. Вот, а так боллағаны іти дегенен оғы онтан әрі болбатақ, вообще постоянно бар болуқтақ. Олар ол аяныргер әрі болбатақ. Ити әттім де білеген іти регистрация, прописканы оңырағыңы әмен ада дейін. Дальше боллағаны іти пособияларын оңыттыра барарыгар, ингеннергер, бардығар нада. Сәп, ана боллағаны оғы қолабыра білеген олы ханға түрәбітттен ұлади, загран паспорт берелі, ұлалар түрәбітттер. Сәп, аға. Ол документ әме гражданствоны, Россия гражданство тәдені әме қайыр подтверждайдыр. Онтын свидетельство рождениянан ғыджар оғы обязательно әтінік тұқ отметкалақ болықтақ. Иті оңна боллағына әттіққа білеген иті оғы свидетельствотың күтті, Иди отметка тенката. Она была она хака хиригер требует оголорго свидетельство о рождении и карастылдан берилерди. Она была она и карастылга берилер была она кумагга бечет тороллар. Сеп. Она бу билеген жаханга жолок шуйбай кыргызбай баев кладыштар келилер. Кладыштар келилер. Оннук кладыштар уже берехен сагаланна. Постепенно иди уже кумагга бечет торара. Уже тоқтан керен барыға, бланки строго отчетности, қырғы барты бечеттәғ, еннәғ, рухидәғ, логотиптәғ, защитный знактардәғ, еген оның документ берелдер. Аны боллағана іти әттебетті, іти документ бұл түрәбіт свидетельствоға берелдер. Ол әбетер боллағана ол документы ғырулар. Бұл маннық свидетельствоға, маннық-маннық бұл документ, маннық-маннық статияннан бұл оғы гражданин Ресиден сұрылдар сәп. Ана бұллағана ол свидетельствоаны білі оғы ғырғыр түріппіті хуа қаяныр дей, қандар турфирманна, онныманна бараллар, Қылағынан емін бараллар дей. Қылағынан емін құлығыра ғыру бараллар ғыр ғырын кебейелдер сәп. Оның сү Ол ұлбыт орган, ол ұлбыт миграционы службалар ғар бараллар. Отчау рүкі бе
урукку били берилли бит документы категориялдер, гөрөллер, уда стевиряют сеп, уанна повторно боже ханга свидетельства берилдер, эми нюмерен суруян гиннян тухара. Гражданство ба пробовалана бо государственна үңе болбатах, сеп, бо государственна функция. Функция болар сеп. Уалеен боллагана кини боско. Пошлина тенген хоох. Пошлина гини лылыбат. Лылыбат сеп. Государственна функция боллагади. Вот. Олеген боллагана били ыйталлар папарос постоянно. Хеп мен ылбытым онтоғым хүтерін кебісті менеме қаттан қос бартың документ құмыя бұнды дейін. Сеп. Оны боллагана суақ. Аны боллагана төреп бүт били олорар серігер, ди, олорар серігер бар миграционны службаға барыр. Құлова жүкізге қоратқа олорар жаннұр, олорар жаннұр, жүкізге қораты білі өңін берер миграционны служба Чайковского 2/2 балылар сеп. Ана боллағана бұхайыңыттан ұмфытсыны күтті. Үшігей бағайы тоқ сағылашайны түхерілінне сеп. Ұмфытсы нөңі. Документы тұттарағат. Тұттарақтарын сөп. Во-первых, МФЦ площадка таулықан. Жоно білі әлбәқ, білі прием қолыра жоно әлбәқ. Олеген боллағанай, оны күтті сағылашыңын түйерсен, МФЦ нөңі әме тұттарақтарын сөп. Через госпортал, то есть госдарыстың өңі порталы бар, единый электронный, онын берілі бәт. Потому что боллагана бу государственная өңе болбатах деттимди государственная функция олен кине боллагана через электронные госуслуги берилибет. Чоңна илетиен бу эхеге отделгытер холовра улуска бар тоқка миграция отделгытер. Эветер ымпытсыга тим мои документы деңгеди. Мои документы деңгеди берилдерсе. Онтон боллагана документтерди туттараллар, ана боллагана тоқтетилер. Ити колбатулар икки өңөнүсеп, бир өңөнү деп огонуп регистрациялаганы. Сеп, уанна үджі сразы жу документы боллағана гражданса документы берер. Документы, ылар дугу функцияны қолбатуларын фытсылар. Олеген боллағана оғыларын қолбарханға түрәбіт оғыны, депособияларылар, мама ду, папа ду, біле пропискатын оңыттырары баралар дей. Онны сразы боллағана иті жы атмейті гражданстватын документы ыларға сразы документы лалар. Онны бәтті бітті. Сразы олеген боллағана оғыларын сразы регистрациялығы ылалар. Қолбалар білі әлбәқтік кәлдей барғы қоқ. Бұпросын бір оғыты көрітші боллаға дей. Ол көрдің әме орайонларға мәндің жүй. Осы қандың дүкім оныра қалдық тақтыры? Россия түрәбіт оғы гражданствадың 14 сағадылы, 16 сағадылы бұл гражданства қоқуынығар 13 статья. Хепті бағарар. Гражданство Российской Федерации по рождению ден. Жаннар ағын әлбәқ статияла. Частақ сәпті. Потому что хақайрегер боллағына, тәбу хақайрегер исламы собрана Россия в целом, деді, бұ местіне ерет нелене оғылама боллаға дей. Келі омықтар еме оғылан оларда, бір оқылы бұра түрәбіт оғыға мамата или папата омық кейті болуын сөп егенде, олен боллағына статията арағынай. Туға чаға арағынай статияға еп. Онтон бігер жөпчілан әдделіне оқылы бұра бұ беге местіне бұ ән мен дей. Құтығда хақы әдебет түрәбіт оларар жаңға дей. Неленіңе әтер боллаға мама, папа, паспора. Оғы түрәбітін тұғынан свидетельства. Вот. Оның әйбіліне толыр. Олық ағыяға бітті. Да. Вот. Бұ документ боллағана... Қыс күнің ғылыры бағар еті, бар аяннарын, хүджір жүндір, бағаңа стендерін бар оңыттыр олылар. Қыс күнің ғылыры өтшоғын еті. Бес үлі күніттен әлбәқ бұл ұқықтақ. Оны боллағаны әті ұмфытсы нөңе дейті бетті. ұмфытсы нөңе ұмфытсын қолыбыра принимайды. Олар боллаға дей жонтон. Онтын әджен миграционны службаға дейін беріқтәк. Онына жәр бәрі векілі оқсонлар, оңырақ соқтақ болақтыра дей. Олы ұмфытсыға тұттарағын боллағына, тұттарығы боллағына ағыз күнтен әлбәқ болу оқтақтен. Онтын есілі кейі бәйті дейін миграционныңге берер боллағын 5 күнтен әлбәға оқ, үлі күнттен. Айыда Семеновна, мақтанабын, вакален кәпсі әвеккер, сетігіні бағарабын. Мақтан.
кергенге чолан элбек оғлы дие кергенге жоңы сударстыва үттіттен үгіз өйебіл бар. Бұ бұйылғаттан, сахабарым бұ күхіңеттен өссі саңа өйебілдер кердилер. Беге бүгін ол тұхунан сихили білеқпет. Студия бұтылдетін көрсеу қайын бияқа кәлін олырыр Марта Жиркова, Джакузской корот, социальный көмескіл управлениятын салаячыта Марта Георгиевна төкініне. Дети, меня мне бьем ах, потому я, бо, эльбеголла жанга, угус, он олус надалах, ёбюллер бар бол буттар диен, хеп, олон танте, кевсети бидин загалы хайен. Тан эльбеголла жекерген ёбюллер деби худар сод бир, сюрн хайс хата болар ди, ону бу кендике хиллер гахлора биктен бир, атнатан миерлер кире тураллар, курдо хлора урку миерлер бидин ханат тахпутна, эти Холбра би материнский капитал лагпти семья один. Он только вот урод холбра индексация лнер эби поллагна. Был рын сюз бием бир тенчане телюрети вид. Бу я капитал он там был. Бан только вот сюз тенчабал. Улат иккитегулнен улат нардалар. Индексация бол бакка разу иккитегул уддеттилер. Олхим була был гаттан бу сюзтерин он келин телюрет тоглор дах поллахтарна. Указ баттабыда, әлбәғы олақ декергенлері өйәхін тұғынан, оны ол чертетінен бейеқа бұйыл әме үсіз немердәқ Илдар Хаммыт, Айсен Сергеевич әме ұрақтар бұда. Кене бұлланы бұл указ бұтығар ме қастағаны пұннақ тұлық бар, мерелер кейділер. Ол ұнтын қолыру әттеқа бейдестері тұлық Россия дүтінен бір көріңнәк удостоверение ден кейдеде. Бұл қолыбыра олаты Россия дүтінен бары тәбістен удостоверение ұлық тақты. Бұл әлбәқ олық. Аны маңына үсі хамы үші ұлар ейті ден, бұл алтыны ейттен цифровой удостоверение ден керекті. Сөп олаты бұтығы ден. Бұл болағына қаз берді кейеттен білейін бары білевікте госуслуға дені білевіт. Бұл госуслуға личный кабинет бұтығар семья и дети ден вкладка бар. Бұл вкладкаға бұл әлбәқ олақ болықтарына келерге QR-код келер. QR-код онына болғаны, бұл QR-код күмағы удостоверениені күтті әттен болыр. Оларды қандық бай тәрілтеға тейдіктеріне, мен тәрілтелерге ме әтекпін барымын. Если бұл әлбәқ олақ жекерген бұл маңық QR-код көддірір болғаны, келер болақ күмағы удостоверениені үлде оқтақты. Бұл қоңын біле көңілләмет. Оларды жекергенге қолбыра цифровой удостоверение үлдегелері бұдан Орды құқылады, телефондарын жәжелілер, олынна риялылар, бейу QR-код маңдық көстер, чоғына организациялар бәйлерді QR-коды маңдық. Білейін, телефон барыта әнік ағар, олынын көрінлер, бұл жекерген ата суыла, оғыларын аттары суылылара, түрәбіт сұлылара барыта тақсын кәлер. Бұл бұлланы хамы өттін бейі кәтәріме меріп болар, бұл алтыны еттін біле Боробаға дейін ұжы керектәқ. Олығын личны кабинеттергер, барлығыр бей список бұт ұжы білім бұлға дейін, мұнагадетін семьялар кендері, ол списогының QR-кодтар барықтақтыр. Олығын маңды жекергеттерге текпін барығын ол әбәхәт бей құмағы достоверенетін ұлықтақ біттен әме соқ, әбәхәтіліне ол иддінер бұл батақ. Бұл QR-код бұтын көддірін Россия дүтінен барытынан дейістуді дұр. Олығын олыс тоқ болар. Үңгіні барытын ұлық қалып. Қандық бай тәрілтіға тиен бұл QR-коды көддірі бүйт. Олығын әбәт, күмағы ұлыс төрені ұлабар өнденін маңдық.
хаяханада. Ага, он на ану была на бийлгеттен, бу балган иттен, ортанал юрахакид бит поллагана, элбагуладжи керген огото ортанал юрахакид бит поллагана, биен тинчадл биемие кюме качин биеребит компенсация, юрахтерин төлүллерер. Ану была манна сүрүн условията дехаду. Тохтем болар. Бу ого, нучелес эттеха востребованный, он били надалах профессия кейбек болана де. Барлырыр төленер болбада, хорох текерген орты верах болады барлырыр төленер деген олдар. Бу болана востребованный, он надалах специальностерге кейбек болақтарына, беген түгіншеден беге компенсация олыбыт. Очолнук исписек барда? Ол маннук перечен тақсар. Олар бидайык беречен хүрбекке хыл бидуйта тақсыбда. Ол беречене тұм блоққа хөп. Интернетке тұққа да бар. Онына бейі да сайып бітігірі ме бар. Көрек бұдан. Бұттым бұл беречінен күлгістік әттіға қолыбыра. Бұл манна медсестра, повар, кондитер, слесар, сваршик, инденлер. Тұрек бар кереллер күлдетеп. Өте ортаналы өрехтер кенлері. Беречіні кең, олген бұллағына бұл маңдық өріқі келбіп болықтырына, жекергенлер берехтерін сөйіп, маңына бұл қот ең ақпаппыт. Өйтені ұрылғына етарғы ұмытын, қолы жекерген барыта. Әлбәк олағын жекерген, оғыты олыңдық еменіне бұлатына келбіп болыға. Ол әтетілі бірдәк өріқ әгер, бейін түгін чағадылы. Аны бұллағын Отут без тенча им было не пуляди, холор бегент на краболлана, бастан отут бегент любит, бастан холор курсунда, он тон икис курсуер он тюрене барбу поллана, бо холор бегент на халбат сумат не мете любит, улата будь кергене бегент тенча не вете любит, бо мне нахочу кеме болер. Ага, олен эти перечиндерин үйретен барыннар, жекергеттер берехтерін нада, әпедем күрдіктуқты да қот ағылы бат, ага, онын ол перечинге келбет специалист көрін әжір болғаны берінде. Бұл мантыға бұл болғаны білген қаян әттіға, әрден әттіға өме олары екері әрі тұрыр. Арыт чекен әттіқтерін бағаралылар, ага, бұл жекергеттері қабарғына, әлбақ оғыс оғынды қабарғына, олен олары еме керектіға, Хеп, ага. Анто воне че, мандак, мин беме ми ах, потом воне жаннор ми е бу анар бу бири бит сезонот сакалане лигине ми ахам ми хруи буттере телбе оладжи кергендер. Бу коммунални енгоре отут бургеннар че птидиен. Ол тухнан бириге кепсиги тудиену ја буттере де. Бу кадик дек тух пар жекерген кете спит олох мирете болар хеп отут бргеннах скит кади. Ага уркаттан эти урут укаһнан барете гнан баран биеха били агентсов субсидии бар болан олондук эре илаллерете болади олата доходтарын аган туран инди күтөтүн билген болгону эмне доход ахпаккалар эре хас бидди жекерген уэлба хола жекергенге бу маннык отут бргеннах льгота ден болла. Хеп олата тох тени ден туман гаранеттеха бул гота вот была на агентство субсидий на нее барар манна главное условие это тугой бу декерген телебир дерегер ехе хух полухтах улата бу уникки ый инни бли бу обращайся к нахтернине уникки дага индигер телебир дерен телебир полухтахтар ехе хух уанна была на тох Бу 12 үйдерттен кенелер средней төлібірі ағанта харалыр. Агенция субсидий, онына ол отыл бірғының төндірілер. Бұл декерген ұнтығылары түхер, бұл балаған үйттен кейлбіде бұл мере. Декерген бағыты берен әрер, агенция субсидий өттен заявленінен көміліп болық тақтыр. Алиын әме бұл үші бай көмі. Он әбәхәт тұлғықтыра задолженностен, да, оқ болықта. Аны болғаны, қолыбыра кенілер бұл тұлғықтарын дірекелен көріқтарын өп, порталының кенілер жерлерін управляющың компаниялары туын сведенетін бардың ұлтары бұл тұлғықты ден өп. Ондық ұлта тұрар болғаны, даже бұл квитанцияын нада тұлғық. Агенция субсидия бәтәбілі көрін барын, аға, оңырыр. Онтону көрден баран ұқылыбыра хорық көрі управляющың компаниялар сведенінің ұйтпап болықтарына бұл жекерген квитанцияларын, онтон төлі платежінай документлерін, 12-дерін берехтерін нады. Оны ол онтон көрденлер бардың ағанта харалылар.
Ага, он на тут брендарен тетере идалдар. Ага. Марта Георгиевна, то бу корак колорачуларга чехин ойдонер дити колорак квартирага баратун ти уоттарен ити тидлерин им. Ухар, газ. Он тетил луска холовра качылыта бу колор жанго холовра бу охо хоттор ингин жанго чагана маннык көме. То бу ки ханни бу лана тухтенди соцнаймга тиеден төлөйт даже хеп соцнайм олор дөннөр төлөбүддерттен эми онун агылдар ага ты дөнгөр эми оттукка бир барар болгона олонтан эми көрүллөр агентство субсидия то билем барларга бар старга ага олонтан тиендер тыйдылыктарын хеп оннотон ти раз би сайттар бидигер, арас сетимнер бидигер, эти бартахим бир хурулар, эти бохтонны кирин ми агахтарын сөп. Агентство субсидия ми этинне элбах пай били тух оңырах прямой эфиддер оңырулар, джонгуа били тахсан капсидлер, ара хатылдар ахам. Сөп. Онтан ати, маған капсиди битин хағылабыпы били джей кірген дейін били ия капыталы ди. Ну, бу кіне эме джайгіта эме кенген атын қолыра бу қатчыны, атын қолыра ти туаққа участок атыл харгаме ытыкка болду да. Ол 300 тыгынча болургар, өсө эби онна ханга хайсха кетпиди. Бу жекерген бу 300 тыгынчатын участокларгар ытынсып. Эми аны улланы биле жон истибитин курдук, хлорел бахоглах турган сер участогу басқа берилдик тахти. Ага, ол онну очерка тураллар, ону кистелең болбатак, бу очеретна улахан. Биле корот үрдүтнен бу мантыга бут касыметтин чаттан такса очерет болду ди. Ол онну жекергеттерге холбура бу келер участоктарын кетехтерин багарбап болуктарына, онтон очереттерден акастанактарына бигин өңү 200 тынча төлөнөр. Деп, бу 200 тынча эми биле качына болбатак. Бу кени болдан эми же условиятын тупсарарга дейин. Он на эмье сиру частын ларгади. Деп, олата 200 тыгынчаны бу жекерген мен очераптана кастана бын, онна бу карчытынан тухана бын деген холор хайбылын нюрудагана, бейгенттен 200 тыгынча барар. Олата ипотекалах, бұл ипотекалар өртүхер, ага, онтан сир участыгын атылғықтыр мардақтырына ол онна мие түхер. Олата холобра холбаудаққа да 300 тыгынча эти ий капиталы, онна 200 тыгынча, ну, бәйтінен 500 тыгынча болар дей. Бу маны холбан сир участыгылары ытықтырын сөп. Он бу эми бу капиталы аны ого тиги эмтетиригер эми барган сөптө эметер офсайнан колдор эмтениге барган хетту. Бу ага бу капитал ото бар капиталдар бу болду ди. Үсөгөн төрөнтөн эки оп төрөнгө ден бу мучлыта ха высока технологическое лечение ден ба. Ол аны дыктырын хөп. Мана ол эбехет ол төрөбүт ого кроого кенер ден болбатак. Ул хандоголорун эмтетектерин сөп. Ага, онна кырдоголорун эмтетектерин хөп. Эти соңрагын эти жикти ханга киренер кибит кайсыга болор ди. Эти соңор тарагын тугун эме келдер дилер ди. Оннатан кайсыгалара кеңий турар. Бу ий капитала хамы жөн туттар туга масынатыла хаана. Ий холбура бастыгыбыт ипотеканы төлөгөн эбип болгона, икис кайсыгыбыт бу масынатыла хаана. Улат 300 тыгынчаларын масыналаларга эми ытыктарын сөп эбиске оларга. Ажа у үйөрө жылаха калганына билигим болду эми бии документ комиссабыт бу ого агылыгар дейин ди холобура бастыкыттан 400 класска дейин басқа кылдылар онтон бу бехистен осколуну бүтөрүяктеригер дейри бу элбек оголо же келген оголору агылдар эти эми указка келбитин курдук элбек оголо же келген оголору бары уже биле осколунун бүтөрүяктерин дылы дейип кудук да басқа кыктактар ага мантыгалар оттон бу республика үдүтүнөн барытыгер кийде курут үдүтүнөн этинник ахазалдар эте холобура ди онтон хорох улустарга оннук мээре уогата тибээде муниципалитет төлөөрүттен болаа дин то билен республика үдүтүнөн болан элбек оола же кирген оота барыта агыктах аны ол тибередектери мээти көрүлө турар чыларын биле үптерин акта сылып жалылар ага оннук басқа кыктактыр барыда ото ти орто анал бирака оннук жаярды окту орто анал бирактерге онагыс састырды агыктырын холора токсуз кеннеттен ийин үйөрөнө барбыт оголор отчогуну онагыстырын толуктарга эми агыктаактар оннук онун эсеби холора бу ка ханан тахха тухтен мереме кидеди бу элбек оола
маннык терапит, вераган оттын чадлы төлөгүн денемекинде. Бу боллагана центр занятости нөңө барар. Холбура бу ие элбагулах ие верак хан атын верак ылым багардагана. Кини верем митин кенттен оттын чатын кини хами компенсациялар. Көмө болур бу эми. Олин бу эми чүбай тох. Көмөй. Элбак улах тоқа терапевтке болар. Қолыра чауына енді алады. Қолыра үйраған төлеуін хөп, ол бейхен түхіншесінде, онына бәйті өремек болла, отық түхіншесінде ме олар. Еді қолыра арас курстарға, ең қолыра чабағар, үйдәтін олардан бар парикмахер болуыдыңыз. Оны главны тіл лицензиялақ болуынады, бұл тәрілікті өретер лицензиялақ болуынады. Ол төлі бүрілергер. Оны интерегерге болықтырына бұл центр занятостын өңі білсектірінады. Қайылырын, қайдақ туғаналарын, отыттығын чағдылы төлілілер. Онтаны бұл общественный транспортға оғылар әме, әлбәқ оғылы жекерген оғылар әме мұсқажаларды. Бұл мантығыт білейін, бейі білер бі күді карта жетілі Якутии ден барды. Ол оның нөңгі барықтақ, білеген списіктар, оңылы туралылар, тұқ барды, әлбәқ оғылы жекерген списігін барытын білейін актуализация ден болырды, барытын қайылдар, хаңардалылар, ол карта жетілі Якутии нөңгі проездной күрдік. Ача бұл ұскулы оғылыра бары хыджақ тақтыр, ұсқы. Да. Құлыра ча қорат оғылыра бұл қорат егер, онтан құлыра қорат тағынағы құлыра тіне хелектерге құлыра. Оны әлік маманына тұқтен. Құрқатастан, оны төлінер. Әті ұлыстырға маны тұқтен бұлайды, ол таксины интерлюрини молбатах, где маны тұқтен олады, қанына общественный транспорт бар. Автобусты. Олынна туған олдар дейін болды. Аны үсі бір маңық мере бұл раз түмелілерге босқа хыджағын дейін. Тек олыбыра дойды президент әппеде дейін бі ұдасты верене бұд білген сұрога оқтен. Бұл сұрога оқтені именно етіндік тұқтарға туған олдар дейін қатыр. Мерелер болағына ұрқытың күрдік оғы хүлбе үш сағын толыр дейін. Студенттер болғана, құлбіре ол статустақ декерген ұлалылар, олата құлбіре бісірочына ден дүнінер ханылылар, олата бейі тұқпыт меревіне, оме бісірочынылы бұл күдді ханылылар. Оның мерелерге бәді, оның ұрқы күдді құсловиялар қалбыттыра. Хүлбөстері, білі студент, очник болғана, хүлбөстері ерділі тұғынақтырын сөп мерелерінен. Онтан әте сұрога оқуды істебірейнелер, де бұл маңды құлыра культура жидерге ғыджаларды. Музей, театрдырға, әте Россияр дүтінен барытынан бір болыр. Құлыра Москваға тиенлер, ол музейге басқа ғыджалар, де құлықта. Ол ұнықка дейістіп дұр. Олайта бұл бестерочына, даже күджен баран, құлыра да әте музейге тиен басқа ғыджалар. Аны болла маңына тұқтен тек бар. Бұл удостоверениелер бұд, бұл указ тақсыргар ол мәменге удостоверениелері сұруға тақсалік әбіп болдығына, бұл жаннар кеннер оннық болар. Онтан ұру ұтқағанары біле удостоверениелері ұжы тақсывы, ол статус тұра әбіп болдығына, ол маңық тұқты үргітілі бәді. Олата оны жаннар біле бесірочінен болыла, өлген бігемия оғылар бұт, ұлаттылар да болыр бігемия қайы өткен қанымдар, оны болбатақ, бұл указ тақсарын ағана дейістуді дәбіп болдағына, олар кеннері ұғыр. Оны өдіақтарын әді. Сәп, отады, өйебіл олысы әлбәқті көрдік? Өйебіл әлбәқ, маңды капсил ұрын ғанадық әлбәқ. Оны чоғыны бе құлыра ча, қанны көрің өйіне ұларғынағына бұл кене, ең Якутия дейінгі кері, бардың әті ғос ұслуға сұқыры ехінен ұлық көріпті? Тұқ бар бігі мерелер біт, барда е Якутияннан, ғос ұслуғаннан керен ұңырыққа сөп, ол күрдік инфоцин өңеме бар. Өлген тұқ бұтын, тұқылары кейт бітейін қаябытын, бігеттің бартын тағарын ебіт, бәбіт пабликтар бұдығар, сайып бұдығар, олының көр үйқтірін сөп. Онтан өсі бір, олық өсі бүлір, өйе бүлім соцконтрактен барды. Олыс кен жайылақ, арас, олың арас, олық біле, тұл қығылғалақ түгенге кербін жаңға әме олыс өйе бүл болыр. Құлыры мереге ханығында, мен бі яқам олыс үгісті көпсі әбетінде. Онтан бұл, әлбек олық жын бұл соцконтрага қайдақ туған ұйықтырын сөбе.
бу социальный контракт ты мене элбахте кепсевдим гдам баран хим бир жон бапрух элбах ким лем багарары тхадах тухана бит кин бапрус курук кирер олхин булай мене кепсиятты бит элбахте аха бу кини билен кайс хатолох кин биле үлөкөдөнөрттен хагалан ол ипи боллар гардылы деп кудукче үлөкөдөнөрлөр болланы биенеңе ти үлөкөдүллер биенна тогсуй бу бу жону сопровождайды бит аха он на телеб, я это любит, ты любит, холора стипендия курдук, стажировка курдук, ол курдук бу кеме бартахолбан эмие сумма да унур кулхам болар. Он тан хаме жан интерьер гире жан эти че бейджелот интернехин. Бейджелот интернехин күн бүгүн 500 тыгынча сумма бит. Олата 500 тыгынча адыл келер бизнес проект хуреннер, бизнес план беха кепсен яхтахтар, дашиталых тахтар. Антон, бу эльбах олахтарга, бу сөз контракт тохтилери, кастан холы джекергеттен эльбах олахтар преимущество лахтар. Олаты бие онну джекергеттер өйю хатыбыт. Бир олах джекерген нәғар, бле бие эльбах олахтар қаба хатыбыт. Эльбах олахтарга тоғайтар тихим бир, бле тоқыттыра хим бир кіра болар, ну, ырахаттақ болар бұлайды, эльбах олах болахтарына. Олхин бу манды декергеттере бие бастыгадын көрөбүз. Кинилер тоқтақтар, преимуществолақтар. 500 тыгынчага дылы кинилер эме проекттерин урялылар, билин бизнес проект, отылаты бизнес план урерга, холора мой бизнес күмөлөр нааччүдүк, холора бәйдер көн урбатақтарын онна бараннар ыйталыктарын сөп, онны кинилер олох бизнес проекттерин олох оңрон беректерин даже. Олен аны билсектерин адамы. Ага. Он на тон бии корпотер то бүгүн күн бүгүн хастыха күстүкө сөз контракт бу бежелен тренеринге баттастыбыт. Лелен реллер ол тугунан биеми бебит тохпотер кепсиби де бехет бебит каналлар бутугар ким тугу жарыктан жарын аны кирен көрөктөрүн сөп. Ага, киренлер ханны хайска ылыкпытын өбүүнде токуй дадыктарынан бии токпытын сайттар бир кирен көрөктөрүн Бұл біле үлбітшіндір тұстарынан, оның кенілер бәлерін мененелерін ұстабыт әбәд, оның тағарабыт. Ол күрді көтті бие елер біт істеннеңнер әлбәқттер, ас бұғаралылар, оның құлыра Антония ағалар болғаны тоқтарға ұлғатылар, сталярны ұсылғалар, станоктары дейін ұлалылар, бәлер сталярны мастерской оңға ұсталылар, құлыра құтырдағаты бұл, аға, чөй тұқ арымытты, мебел оңырыр, тұқ арымыттары де. Сұқ. Аға, сұқ. Аға, онына, оманны, ханатын әтті қаусы бұл сөз контракторға бұлырыңыздан спец программа дейін келбеді. Ол болғаны, құлыра инвалидтер бейқ ұрыт қайылдары де. Бейі пенсиябіт прожиточныйтен үддік болар, олхен бие капсабап кеткен холор этелдери да улайды. Он учеттан туран бу инвалидностьтег жекергеттерге эбирде хоготага инвалид боллактарына доходтарын бие болла бир прожиточныйын болбакка балтыра прожиточныйына көрөбүт. Олат арытчы үддік доходунан көрөнбөйт, бу кинилер кеттемие социальный контракт көрсөбүт. Олата бу инвалидностьтег кихи эме мен мандык тугур арыныкмын барыбын ден проект урдагына бу сөз контракт ылган сөп дохода ол прожиточныйда үрдүктө болгон. Аны биле кимнеак бетен пенсионердер эттактер де бии пенсия бит үйдөн калар эме бииме энек жарыктан ыкпытын багарабы деген пенсионердер эме балдар. Олхин олорго эме хетинек программа кийди. Эме балтыра доходунан көрөбүт. Ага, ол курдук. Онун эме бизнес арнықтары сөп. Тендегі жәйме социальный контрактныңе бейінгітті батты қалылар. Ол күндің үші байдық тұбайыл қаста пенсионерін негілді. Бір бұланға, шөндік кукулалары тегер, мәкке күрушке тегер, құлыр байыр, оңырыр, білі арас тұқтыры оңырыр пенсионер ұлбыта. Тұғады үлелі ғайып тұрар, абырына ғайып жар. Онына бұланға, Тәте тұқ бұл пәтнесіға бұқывалына тұқ табағаға бір пенсионер бұл тұқ арымыда. Кооперовальный центрден, олаты кене жынтан тұқылар.
Хартска да распечаткалын сөп, документ распечаткалын сөп, копиялын сөп, бетер даже маны кыргой бай календардары, кенегелери, чебардын оңыр. Бешәттен. Ага, бешәттен. Олынны карынына ме өйрете өгіз, мақталы улахан. Енек программа бар болан бұд қабысты өткеннер, мақтаналылар. Анлық болады, ага. Очоғын дейі, чөбәті кәпсәтін дейді үлелелер олылар дейін, оны очоғын очоғы надады бұл қолыра бейге бұл маңдық тұтынны бұл дейін дейін. Ага, әте бәхәт болар, хәп. Үлән барыннар бір сылығығар болыны очоғын ұруқты ақтыр. Ұқы бір дүйнел бұттырын, ханна білі доғырдас бұттырын, ханнар енді төлілілер, оны бардың бардың, олары 500 түнчел бұл бұлықтырына 500 түнчені чегінен ұчыттықты ақтыр. Ол ұнық ғымат ақтырын өттің бейі өттің аны төттірі үлегдер болақ бұтсе. Олады бұл жекерген атын туғынан ұпып болан, қатшысын туғанан кесіп болан, өттің бейі сұтын өңі оның төнінерер бітет кейір болады. Олен бұла ұнық ұлық ғынымаң текқа, ұнға үшін жүгінен көмі, жүгінеқті бәғат арының, тәрінің, оның бұлланы бұл күджікті үлелен бағылақтырған ғашы талчық болыр. Ол ұнтың бейі қораптыр, ғал бақтерілді бар. Құлыбыра сос контрактын ағылан хайды біттерілділер. Құлыбыр мағынларға да артыққа, ұнымын бейі социалық контрактниктар бұд, ұлатыннар, сайдыннар үлелей тұрар тәрілділер әл бақтыр. Олейін бәхәт өтчеттанар, онтан ол өтчеттан бұдың кенттен үші бір сыл бейгі бүджек кергені кәтен көрібіт. Әмі ол іпітін әбітер самазайын тағын хабан көбейі оқтақ, онтығытынан үләлі сатықтақ, бір сыл олады бейгі бүджек кергені социалық контракт баттаған баран, үкі сыл әбәхәт кәтен көрібіт. Құлда үрдәті дұ, соқ дұ деміт. Жәйті күрдің үгіз жоңы көме болы тұрдың социалық контрактағаны, онты бұ әлбіқ олы жек әргенге көме үксәбеті наға кейіне үрдер мақтанабын бүгін кәлін өлжеттағы қырмарты келгенін. Күнді көрәтшілер бейт, әйге берені көрдігі тегеттігі сарсын әме 12-15-ке үйірі онна иде туғынан бейріделіғым Евгения Арьянова сәргеға әтәңе болын анығыз кіфілгі көрсеққа дері.